Dwi eisiau pobl gweld bod gyrfa dysgu yn gallu dilyn mlaen o pob math o gyrfa arall. Does dim rhaid fod wedi dilyn y llwybr draddodiadol. Ac i fi, mae unrhyw brofiad bywyd sydd gennych chi yn helpu yn y dosbarth. Nes i syth o coleg i gweithio yn Llundain a nes i gweithio i IKEA am sbel a wedyn nes i weithio i body shop. Wedyn sylweddolus i bod fi ddim rili yn merch dinas a o'n i'n colli'r gwlad. So des i nôl a wedyn penderfynus i o'n i eisiau gwneud dysgu. O dim gradd dy fi, so yna'r peth cyntaf nes i gradd y gwyddoniaeth a wedyn ymarfer dysgu. Ar ôl gorffen, y cynllun oedd i cael swydd yn eitha lleol, os bosib, a o'n i'n lwcus iawn dath y swydd yma yn Machynlleth, a fi wedi bod yma ers ni am bron 12 mlynedd nawr. Mae fe'n fwy anodd ar y dechrau mewn ffordd achos dydy'r plant ddim yn nabod chi. Wrth bod y blynyddoedd yn mynd heibio, maen nhw'n dod i anabod chi'n rhy dda. A chi'n ymlacio dros amser, chi yn ymlacio, ond mae pob dydd yn wahanol, mae pob blwyddyn yn wahanol, mae pob plentyn yn wahanol. Pob dydd mae'r disgyblion yn deud rhywbeth amazing. A maen nhw'n neud i fi chwerthin. Fi yn mwynhau wneud arbrofion a fi yn mwynhau gweld nhw'n mwynhau'r arbrofion. Achos weithiau maen nhw'n cerdded mewn, dyn nhw ddim yn disgwyl mwynhau beth ni'n wneud o gwbl. Maen nhw'n disgwyl cael eu diflasu gan gemeg. Pan ni'n wneud arbrawf a mae wir yn ysbrydoli nhw, mae hwnna'n big thing. O'n i'n ffodus iawn i cael athrawes gemeg oedd wedi ysbrydoli fi. Ffodus iawn bod hi'n fenyw hefyd, achos pryd ni falle oedd dim cymaint o fenywod yn dysgu gwyddoniaeth, yn ywedig cemeg a ffiseg, mwy yn dysgu bioleg lle. Ond oedd hi wir wedi ysbrydoli fi, a hefyd y gwaith ymarferol, a sicrhau bod y plant yn cael y cyfleoedd i wneud y gwaith ymarferol. Hyd yn oed, falle, os maen nhw ddim yn bwriadu cario ymlaen i wneud gwyddoniaeth wedyn, mae fe'n sgil bwysig ar gyfer bywyd. Fi'n falch dweud mae llwyth o merched yn astudio cemeg lefel A dyn ni, a ffiseg a biol. So mae'n bwysig iawn bod nhw'n cael y cyfle cyfartal a bod nhw'n gwybod bod y cyfle ar gael iddyn nhw. So fel athrawes, fi'n gwybod faint mor bwysig mae cymuned a cefnogaeth cymuned yn wedig i teuluoedd ac yn wedig yn ystod y cyfnod clo. A fi hefyd yn gwirfoddoli i cwmni cymunedol lleol, sef Cletwr. Nes i ddechrau pan o'n i ar cyfnod mamolaeth a nes i mynd â'r babi mewn efo fi a gweithio yn y siop. Oedd e'n ffordd neis i cwrdd â bobl a cael bach amser mas o'r tŷ. Ond erbyn hyn fi ar y bwrdd y cyfarwyddwyr a rhoi cymorth efo gwneud penderfyniadau a syniadau newydd am ble ni'n mynd â'r cwmni. Fi'n hynod o falch nes i'r penderfyniad i newid gyrfa. Falle wedi cael ysbardun blynyddoedd cynt ges i sabbatical o IKEA a ges i chance i fynd i fyw yn India. Jyst yn rhoi cymorth i ymarfer Saesneg a bach o dysgu Saesneg, ond ni ddim yn athrawes ar y pryd. A nes i rili mwynhau, a oedd wedi rhoi y syniad na. So oedd ysbardun wedi digwydd blynyddoedd cyn hynny, ond pan des i nôl, weles i cyfle i gallu mynd i brifysgol. So fi yn credu mae unrhyw profiad bywyd yn mynd i bod yn cyfnogol iawn i fod yn athrawes. So, mewn ffordd, fi'n credu fi'n well fel athrawes o wedi bod yn neud gyrfa arall cynt. So, fi ddim yn gweld unrhyw reswm na pam na ddyle rhywun newid gyrfa. Os bych chi yn ystyried gyrfa dysgu, fi yn annog i chi jyst mynd amdani.